Rongkhang havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Katalon Alir Alon ingsamjin pen kepachun. Karbi Anglong adang pita ingdeng 33 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje mate Zonal Karbi Youth Festival Alir Alon pen ketalon ason thotsi Rongkhang ahavar le thot seta ingdeng 33 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje mate Zonal Karbi Youth Festival Chiti achiklo niphai 28 arni pangchengsi Karbi Jutang Asong alama Rongkhang ahavar amephu Ronthiram Kro arideng pen lama ingthurdet aphi Umlarong habe ahin pen kachikimo asai dengsi Karlitang Sarsing Teron Langkung Habe Arani amen pen Karbi phurkimo ajutang jubat nimrokom horom puthi lun tomo pindeng sumpot heihui kaiketa kepareng verji mate kachibirti birton thek verji aputhak terang sirkep kachetong atum angbong ning arong aje Alir Alon pen kachepate padosi mesen pen ketalondun abirta nangpale. Lapen labangso ingdeng 33 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Katalon Rongkhang ahavar amei along kachetongdun Rongkhang havar amei mephu Ronthiram Kro kongchunbang Chesong Engleng alanglitum chetongdunsi mei ardi lapen ning pathedun. Monit rem jibon la, monit dolo. Chok, dia lo. Kena lo. Rangsina Sarpo aphan kethok. Rong Kethom api ada lama katanya. Lama kan. Kalau lama yang berkontek kan nanti itu. Ilitum dak lun barim, lam barim, lapen tang bat pen, pen, labangso birthe pen. Sipir birthe kedam atum aphan arnam keplang dam, arni keplang dam tang atum aphan kachikimo pon, lapen pon. Laso aphi nelitum pini arni kehok pon. Sarsing Teron Langkung Habe arni lapen ladak pini kachepate sitame pon, alangli pon abangke lake Borsing Teron Ronghang Teron pon. Laso aphi nelitum sayang deng ako deng pon pulo kulat, kulat kang labangso along sai kedeng pon abangke la Rongkhang chairman pon deng pon. Lapen pini ladak chepate ponbom ajai mek tin pen pini kedeng pon kechengsi ke Rong Kethom ajai mek pen chenglok lapen chong achingnang pen chenglok lapen chenglok tinggi pen chenglok lun sangkong pen chenglok. Pini ladak songkrok bak chepate ason bak chepate pon. Lapen laso along rat kachito ko-an nanglitum pini kecheng arni along? Rat kachito abangke ilitum a-Karbi akhei atum kejutang apharman aphan kopilo ne kachini pon chinine neli pudam abangke ilitum a-Karbi akhei atum. Tame ahin ahin ta do, ilitum dak sitame pu Vothatlangso pen tame chitibok het lapen pu Dongkamukam pen sitame chitibok. Lasi pini abangke pan armung abangke dopike kali sitame chelang mechit armung abangke dak chetong. Laso along pini nangli la-an suserat kapachito aphan kopisi nangli nangchiningri pon? Neli ahin pen kachiningri ponji abang lapulo. Methang ajutang pulo tangte ilitum Karbi akhei atum ke chetovek nangkok lapen ladak lun lam ilitum ladak bang kethek kere mate kachini atum kelun pon, kekan pon, langdun nangkok lapen ladak un-an ke ilitum non ohini atum akarjudun ta akenangsot lapen ladak damlo pulo tangte ilitum non ohini atum aphan thekdamlong dak kejui phoiphai mate ladak nelitum kithik ahongjai mate labangso maro along ke do ponpedet asonsi kethek ponlo. Tame laso along abangke riso ejang atum akarju ke kalidet asonsi thek ponlo lasi. Ephrang kevangji along mate non pini pen labangso kachiningri kachoningri pon Karbi Anglong arat lapen Karbi akhei aphan an kachoningri pon kangtung abang lahenlo. Ilitum labangso jutang jubat apharman pulo tangte Elamiki apharman aphansi pini labangso amei pa-an akethe amei ilitum kebi pon pulo tangte labangso amei along kachetodun pen lam temo arjudun nangjima pusi neli ahin pen, neli ladak Rongkhang havar amei ahin pen ke kadokave ilitum la havar amei 50 sose havar amei nelitum Karbi Anglong angkangpi along do. Tame nelitum non Rongkhang along pudet kalilo, ahavar amei along tin sitame ilitum Karbi akhei chetodun nangpo lapen lam temo arjudun nangpo pusi